Dang! Adang! Ma, Adang! Lepak Adang, Dang. Itu Adang, Adang, Adang ko. Lah tau ndak, Jang, Adang? Lah tau ndak? Eh, sasek. Jah! Nampak Adang, Jah? Lah saminggu lah sampai kami dari Padang kamari, Jah. Ceknyo di kebun, ah. Nah, nah, cek. Oh, iyo. Nampak, nampak dak bilalai tu? Kamari. Mari, mari lah, ado nampak Adang. Di ma? Ko kawan nyo sadia tu. Iyo kan, ni jo berbaur jo Adang aja. Nan cek mah. Apa iyo, ka sinan? Sinan. Oh, iyo, iyo lah, pai di bawah lah, pai di bawah lah. Yo lari dia. Urang manyabuiknyo ka Bukittinggi, dia lah tigo hari siko ah. Cek. Dia cari ka Ngarai Sianok, ado cari ka Lubang Kalam. Kama-kama, dah tigo hari mancarinyo. Wah. Kawan Adang ko idiot ah. Jadilah, ndak apa-apa. Biapun ka bana nyo kawan awak. Awak kasian awak inyo. Ayo. Itulah. Akhirnyo jalan ka pai ka Bukittinggi mancari, apo, kaba Adang ko di Bukittinggi kaba. Di awak cari kini ko, kini ndak batua, awak cubo capek. Awak biaso lewat tol. Kalau lewat jalan lua, awak lambek awak. Jadi kalau lewat jalan tol, ha, langsuang awak bakugi. Nyo kobanyo, ko kawan jumpo kawan ko mangecekan. Amaik je, kawan Amaik tu di Bukittinggi je. Ini mah je, cenah ni ko. Ini putar-putar kebun binatang ni. Mantap ya. Bukit gunung ko sawah tu. Oke, yo mantap Sumatera Barat tu. Kalau takah iko, kadang ko bisa cari kadai yang lebih maleh. Pado di kontrakan, dibali kan. Biak apa, biak picah lontong tu rancak siko lontong ko langkang. Ha. Ah, lah tibo di Bukittinggi ko. Ma ko lah nyo Adang ko, eh. Lah tibo mah. Mungkin di Janggadang tu mungkin. Atau di kabun, ah, Janggadang ko cari lu. Tanyo nampak Dang, Dang tadi. Ini Dang, Dang tadi. Nampak Dang? Angguk-angguk se, lai nampak Dang ndak? Ang? Nampak Dang, Dang? Ndak lah. Samo kaduo-duo ni nampak den. Aku lah cak. Nampak Dang, Dang. Itu Dang, Dang, Dang ko. Lah tau ndak, Dang, Adang? Ndak tau ndak? Eh, sasek. Tibo Janggadang ah. Ndak ado Dang ko doh. Adang! Lo, Cet, di ma, Cet? Awak pancari Adang, dia lah Janggadang ah. Cet di ma? Lah paniang lah mancari, jak patang lah mah. Ah, di lah, di lah. Ah, di, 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 di. Ah, lah, oke, oke, oke. Dang! Adang! Ma, Adang! Lah paniang den. Kawan sorang ko paniang den. Di ma? Nyo lari. Urang manyabuiknyo ka Bukittinggi, dia lah tigo hari siko ah. Ya, kalau lah kecek. Dia cari ka Ngarai Sianok, ado cari ka Lubang Kalam. Kama-kama, dah tigo hari mancarinyo. Kini, Amaik kama cari tu? Ini ni sakuliliang Janggadang tu, dan di adik samanantian ado lah malu den urang den. Ndak bitu doh. Ha. Ma tahu biko kuat doh nyo di sinan. Wah, cari nyo ka kabun. Kabun binatang? Yo. Ma tahu banyak di sana, sinan. Iya, iya. Awak cari di sinan. Awak cari kabun binatang nyo. Ibo, ah, bini ibo, ah. Iya, bini lah paniang lo. Iya, itulah awak ibo. Ah, masalahnyo lari ko, awak ndak tahu doh. Ah, problem, ah, masalah. Masalah, eh. Nah, itu doh ka sinan lah awak lo. Ah, diumbuk. Yo, utuang kalau kau sobok lo sinan, ah. Awak cari nyo ka sinan lo. Anyo ka ba sinan mambayia mah. Iyo, nyo mambayia masuak baco lewat, mungkin itu lah. Ni main kecek se kurang anu tu, Bang. Kalau sobok kawan beko baik. Ah, baik, kalau indak, indak. Kalau indak, indak. Wah, kecek inyo ko. Kawan Idang ko idiot lah. Jadi lah, ndak ado. Biapun ka bana nyo kawan awak. Awak kasian awak inyo. Ayo. Ah, ndak bitu doh. Sabalun awak mancari gadang. Iyo, kasian. Awak be bapato di jam gadang ko lah. Bagitu. Iko ka Padang ko, kok barubah, kok ketek jam. Iyo, tidak. Ah, betul tu. Jam gadang ko betul. Asal betul, mintak tolong surang. Mintak tolong surang awak. Tolong surang ko. Iyo, tukang betul nyo siko mano. Alah. Sabalah mano tagak awak? Dakek jam gadang lah. Ayo, dakek jam gadang. Mai. Ati. Au, cek. Kalau awak salah motor. Kalau beko, kalau putuih den lo. Beko den baso. Ah, beko amaik den lah motor ko. Urang tu ado. Oh, baik lo ko. Baik, ayo. Ayo. Betul, amaik lo. Ah, betul, betul, betul. Mano? Ah, ko tekan ko. Alah. Ko betulnyo lo. Satu, dua, tiga, ndak ya? Ya. Satu, dua, tiga. Empat jam gadang, ah? Lai. Amaik lai. Dua, tiga. Ayo, Pak. Anta kan. Oh, iyo, untuak limo. Kalau kawan-kawan idiot tu. Ni. Kau sobok lah. Itulah pokok cari ka datang tu lo. Ni datang tu lah, weh. Kau sobok. Kama, kama ka dicari. Ni memang payah mancari awaknyo. Dah sobok tapi jalan-jalan tu lah, awak. Iyalah. Banyak bali topi, Mat. Di. Kau bali salerang. Salerang. Salerang murah. Ah, ko nyo kabun binatang ah. Ndak masalah kabun binatang tu mambayia ko lah masuak. Wah, tanyo ka apak tu nyo. Ko nyo. Mambayia ko lah. Iyo. Iyo, kalau soboknyo awak lah mambayia. Iyo. Wah, tanyo ka apak tu lo. Pak. Yo. Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum, Pak. Selamat datang, Pak. Mancari kawan, Pak. Oh, kawan, Pak? Ya. Ah, bali tiket apak dulu, Pak? Indak ka barangkek ka Jakarta doh. Oh, tiketnyo tiket masuak ko, Pak? Oh, tiket masuak. Tiket masuak. Ado pitih, Mat? Ndak ado pitih lah. Nyo kawan ko banyak sanak siko ceknyo. Iyo. Iyo, banyak ko. Tu banyak sanak alam tu, Pak. Banyak tu, Pak. Banyak tu, tapi apak bali tiket masuak. Lah itu doh, Pak. Kok sobok awak bayia, kok ndak sobok ndak dibayia. Ndak bayia. Iyo, Pak, kok ndak sobok, kok ndak tu, Pak. Itu, Pak, apak ko nyo manyalan dinas-dinas nyo, Pak, lo caro, eh. Ndak ado diskon kami, Pak. Alun dapek, Pak, dapek. Tapi kalau 1.000, mungkin, Pak, 1.000 urang ko, Pak. Ah, mungkin dapek diskon, Pak. Dapek diskon surang, nah. Mungkin. Nyo ceknyo ko awak kawan aku nyo kebun binatang je, Pak. Iyo, iyo. Awak anu nyo, cari anu nyo. Cari apa? Iyo, Pak, di tiketnyo siko, Pak, yo. Dia nak labiah dia pitih tadi, yo? Ndak ado. Mai ado pitih? Lai ado pitih. Barangga lai? Tadi ja naiak apo, naiak dana. Jo bendi dah, yo? Iyo. Bara ganti lah? Cek tiket, cek duo lu buliah kah? Ah, salamat sajo cek tiket tu lu. Baduo, aku ganti ko. Aku ganti ko. Pak. Yolah, bali lu. Ah. Yo, Pak. Yo, kau bali tiket, ah. Duo urang? Duo 50.000. Dari sampai sambilan. Bisa diago, Pak? Diago ndak bisa doh, Pak. Ndak, ndak bisa diago, ndak lah, ampek sambilan lah, yo. Pak, limo, Pak, Pak. Ampek sambilan, Pak. Ndak muah doh, Pak. Lapan nik tu lah, indak sajo. Dia apa? Ah, bali se lah, bali se lah. Oke, lagi duo, Pak. Duo, Pak. Iyo, duo, Pak. Punyo, Pak. Iyolah. Pak. Mambayia awak, Cet. Walai. Awak agiah diskon. Lah, Pak. Makasih banyak, Pak. Pak. Pak, terima kasih, Pak. Pak. Ya, oke, makasih. Amaknyo banyak yang gigik tu, kok. Iyolah. Pak, ko adil, Pak. Iyo, Pak. Ka petugas kito, Pak. Iyo, Bu, iyo. Ayo. Oke, makasih. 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 Sehat, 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 sehat. Alhamdulillah, sehat, Pak. Kamek nak? Iyo. Iyolah. Ya, makasih. Kama ka dicari? Itulah pasal tadi yang mungkin dakek gajah kan ndak? Duduak gajah kan ndak? Ado urang nyabuik arah-arahnyo ka sinan, Mak, caknyo. Ka kama ka dicari lah. Yo, itu kama tu nyo jauah lakang lah, Mak. Tak basobok siko, Mak, parah pitih lah kalua tadi mambali tiket lah. Yo. Itulah, itulah cok langganan lah. Awak dek ibo je, nyo anak lah nangih, bini lah anu lo. Yo. Ndak yo basobok kama ka dicari lah. Ndak itu doh, cari lakang gajah tu, kalau ado. Ndak itu doh. Malam beko mambaritahu. Iyo. Ndak. Atau inyo baok di antu rau-rau atau baa gai. Oi, gajah. Ko kami lah litak mancari kawan, ndak ado sobok doh. Ado nampak Adang? Adang, Adang. Adang namo e? Yo, batanyo, Mak. Apo, nu sia namo ka, ko nan pakai iko? Gajah tu lah. Jah. Nampak Adang, Jah? Lah saminggu lah sampai kami dari Padang kamari dah. Ceknyo di kebun. Nah, nah, cek. Oh, iyo. Apak dak bilang lai. Kamari. Iyo, alah, iyo. Iyolah. Kan iyo ku. Oh, iyo, kalau. Ah, ka sinan deh, iyolah, ka sinan deh. Di arah sinan deh. Eh, sinan, arah sinan. Ah, kan. Ja, masih Ja. Ja, masih Ja, ya. Panek lu nak, ya. Awak situ demi kawan, Man. Enggak. Dari Padang mangajan kamari mancarinyo, ah. Ibo yo, Wak. Berarti nyo arahan ka sinan, Man. Eh, ka tampek baruak, ceh. Tu ka baruak apo tanyo lu? Eh, binatang ko. Feeling kancang, ya? Kancang, anu. Misalnyo kau ado kawannyo ko Umpamo, amaik binatang. Ndak, dek, dia Umpamo. Awak? Umpamo, amaik binatang. Ade? Ah, feeling binatang ko kancang ko mah. Nyo pangannyo kok tak manandoan kak? Manandoan-nandoan binatang ko kancang ko mah. Wah, dia. Ah, manuruik pandapek binatang ko lai sabuik sinan dah. Itu tengok baruak lah. Nah, tengok baruak. Tengok baruak lah. Lah. Ah, baruak lah tadi. Oke. Lah, tadi lah sinan. Hanya tengok baruak lah. Ah, Cet. Cubo tanyoan ko ka si Amang ko. Iyo, nan kecek gajah di, kecek ka si Amang ka baruak, Cet. Ah, ko tu, ah. Ah, tu nyo. Ah, tu nyo. Mang! Nampak adang-adang. Adang. Adang itu, ha. Ah, oh, Mang, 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 Mang. Mari, ah. Mari, ah. Nampak adang-adang tadi siko lewat. Ah, nyo kecek ni, ah. Di ma, Cek? Keceknyo, nyo kek limau, Cek. Di ma? Kek limau. Mari, mari lah, ado nampak adang. Di ma? Ko kawannyo sadia tu? Iyo kan, ni jo berbaur jo adang aja. Oh. Nah, itu dia nyo keceknyo. Nan, Cek, mah. Apa ya, ke sinan? Sinan. Akan mama anu tangan itu. Ah, oh, jadilah. Oh, iyo, iyo lah. Pai limau lah, pai limau lah. Pai limau, Wak. Ya. Tu ado solusi sinan. Oh, tampek singo. Singo. Ah. Oh, arah sinan, Cek. Iyo. Makasih yo. Makasih info yo. Tak makasih lah. Makasih banyak. Kawannyo sadia. Iyo, kawannyo sadia. Lah. Mah dakek jo binatang lah. Inyo beradaptasi. Oh. Inyo beradaptasi duo. Beradaptasi jo alam ko pula. Jo alam, eh. Ruk, baruak si Amang samo. Eh, samo. Nyo samo binatang. Samo, nyo itu ilusi mah. Samo binatang. Samo binatang, ya. Nyo binatang ko kawan binatang lah, mah. Iyo. Makasih, Mang, ah, Ruk. Makasih banyak, Ruk, ah. Mang. Ah. Nyo tahu, ah. Nyo arih. Nyo arih tu, mah. Nyo paibo tu, mah. Urang arih. Iyo, urang arih bijaksana. Iyo. Bijaksana. Ado nan kenal urang jo awak di siko tu. Ado singo ko tampek numpang. Oh, ngo, numpang, ngo. Tu buliah numpang, ngo. Astagfirullah. Nak inyo dah. Ini adang nak bantuaknyo bantuak adang. Kiro bantuak urang dungu bantuak lah. Iyo, lebo ni caliak lah kurina. Lah. Iyo, ko nyo nak. Ko nyo nak. Dah. Ah, ande. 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 Baa ko ilang-ilang? Ma kama. Kama ilang-ilang? Ah, masalah. Jua kamari? Lah ampiang sabulan di siko lai. Siko? Yo, tapi gara-gara, entahlah. Baa? Kanai usie, kanai usie. Kanai usie? Tapi gara-gara awak ambiak konten dulu 2 bulan ndak transaksi-transaksi, yo bini ambiak dari pemerintah mah. Ah, heboh urang rumah ko ka awak. Sudah itu? Yo, sudah tu kan nyo nonton, heboh nyo ka awak. Tu jua kamari? Dek kanai berang tu ndak tantu arahnyo, malam ni atau patang ko. Ah, turun di muko ko. Tu baa ko masuak kamari? Indak tantu arah, jadi ari malam lah tibo se di dalam ko. Deh, kalau ndak tibo amaik ko, tanah mangecek-ngecek je singo ko. Tadi masuak ka dalam? Kalau lalu siko lai. Dah betul dah. Ha. Di sinan lah carito. Hari ujan lah. Ibo, ibo. Ibo den. Dia jatuah mato den ka dalam dang. Mancaliak adang takah iko ko jatuah mato. Kalau ujan-ujan bapaneh-bapaneh, jadi lalu kuruih badan lah. Iyo. Makan lah, lai makan lah. Makan deh. Kadang lai makan, kadang ndak ado makan. Nak ibo tadi. Kalau 2 hari ko, ah, patang dapek nasi sore. Sia agiah? Urang, apo, urang kabun ko. Di ma lalok-lalok siko di ma? Lalok kadang di siko, kadang di sampiang-sampiang, apo ko, kabun-kabun ko. Sampiang-sampiang, sampiang taman ko. Eh, mawa. Ah, pulang jo lah beko ya, pulang jo, samo pulang. Lecet pulang, pulang kama ka lalok, urang rumah je lai kanai usie. Kami antan pulang ka rumah. Gara-gara konten lecet dulu, awak buek konten mah, 2 bulan urang rumah ndak digaduah-gaduah, ndak ado transaksi diambiak dek pemerintah. Samantaro nyo awak ado transaksi keceknyo. Ombok tu lah, pulang tu lah. Awak ado transaksi, kecek urang ado transaksi, awak rangkek nah lah, sia. Sajak tu lah rangkek. Kecek urang rumah ko. Iyo. Tu pai se lah. Pai se lah, iyo, awak ado transaksi. Tak marah waktu tu. Dia maulah mambuek konten tu. Awak lalu pek pitih ambiak konten tu. Oh, dia itu dia bisuak dia suruah subscribe. Ndak, itu mangkonyo sanak tu nyo lai galak-galak nonton awak. Tapi awak ndak nyo subscribe, ndak bisuak piti awak tu. Wajak urang kecil tu ko. Jan lupo. Kalau banyak dunsanak awak subscribe ko, bah. Ah, tu berarti urang nak ka jadi takah iko ko doh. Pitih. Kini ndak betul doh, Dang. Jan dipikia lo tu. Kini pulang lah awak, Lik. Ah, syuting awak, Lik. Ambo samo-samo amat model tu kan usia mah. Ambo kan usia mah. Ambo pandai-pandai nak, Mat. Pandai-pandai awak lai. Ya. Kini awak suruah urang ko. Jan lupo kecil tu langsuang subscribe, cak. Unda urang batatanyo juo, manyo Madang. Madang, Madang, manyo Madang. Takah tadi kan batanyo urang kamari laki, kamari ka. Ko lai pandai ngecek jo urang rumah tu, cak. Lai kami, kami ka rumah. Ko nyo usia dek, bah. Ah, Adang di lua duduak, bia kami dalam. Manga dalam? Maumbuik nyo. Maumbuik urang rumah ko. Aduh. Pokoknyo nan Adang pulang baliak. Pulang, ayo. Mamana kami, ya? Ayo, pulang baliak. Lah ado raso kaluarga awak. Awak kan tigo sakawan ko apo ko ka. Pulang baliak. Tu pulang takah itu sajo. Ndak. Lah ado. Awak baliak. Bia awak ngecek urang rumah ko. Ayo, cak. Amaik maumbuik nyo di lua, agak lamuan tek. Bia den umbuik nyo dalam bini ko. Den ndak ka pulang doh. Ndak. Pulang takah itu sajo, ngecek takah itu sajo, pulang ndak ado bumbu. Ndak ado bagiah. Dalam cek den di lua. Mangai cek bini, eh? Iyo, umbuik Adang. Yo, cek di dalam, dia di lua. Nak ndak namo bini ko ni, bia den umbuik bini ko. Indak, kini awak samo-samo made. Kalau mau amaik lua agak sajam. Indak tu nak. Bia den umbuik dah. Itu kalau awak manusia tu, tu ndak waras awak tu. Maso Adang di, maso cek di. Kok manyerengeh lu bini kainyo. Ndak, kok ado masalah. Ndak, tu ndak ado. Tu urusan den. Kok ado Adang jo cek. Kini baa caronyo pulang dulu. Awak pulang dek baa caro Adang pulang lah. Kini pulang dulu dah. Ndak, ndak ka pulang, ndak ka pulang dah. Lalu ajo rimau dalam tu lah. Lalu ajo. Masuak tu kandang rimau. Tu manga pulang lah, ado siap lah dah. Tu kandang rimau tu mah. Lalu ado babalian siap lah dah. Babalian kacang ko. Kok umbuik kacang di lua. Oh, balian kacang. Balian kacang ko. Lai, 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 lai. Yalah, yalah. Yalah. Ah, Pak. Yo, Pak. Tarimo kasih banyak kami, Pak, ah. Iyo, Pak, eh. Lah, basobok, Pak, ya. Lai basobok di dalam. Oh, ndeh, ndeh, ndeh. Sadang mamanuang nah tampek kawan, ah. Iyo, iyo, tarimo kasih, Pak. Tarimo kasih, tarimo kasih. Salam lah, Pak, tu, ah. Lai, tarimo kasih banyak, Pak, ya. Samo-samo, Pak. Alhamdulillah, tarimo kasih banyak. Salamo ko lah ampia 2 bulan ambo di siko lah. Iyo, iyo, iyo. Alhamdulillah, lai bisa iduik, tarimo makan ambo lai makan. Iyo, iyo, iyo. Salamo ko bantuan Apak, tarimo kasih banyak. Samo-samo, Pak, samo-samo. Jadi kawan ambo manjapuik iyo, ambo cubo ambo ka Padang. Kecek ka Apak ko indak lalok siko lah doh, ya? Iyo, ambo pulang ka kampuang dulu. Ah, pulang, Pak. Insya Allah kalau apo bisuak sobok baliak. Amin, Pak. Kok ado kawan-kawannyo batanyo ko nyo lah pulang kampuang. Lah pulang nyo, Pak, ya. Jadi, terima kasih, Pak, ya. Jadi, samo-samo, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, pulang lai ka Padang yo. Ko kacang lah ko, ah. Ko kacang. Yo, nek toto lu. Kacang boy. Ko agi toto ko. Nek toto lu. Ah. Nek toto lu. Siko, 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 siko. Siko, ah. Siko, ah. Lah, pulang lah, ko kacang ah. Tu duo ko dapek lah duo tu mah. Alah duo tu mah. Alah duo, yang penting awak pulang ka Padang. Tahu se ko duo ko kan, ndak ka pulang-pulang. Maso duo kacang lagi nyo. Kacang tahu ndak ka pulang. Cak sanang di siko lai.